Assalawma áleykum, Xojan awıl. Bul 18-diń konechniyi, yaǵnıy aqırǵı bándirgisi 18-marshrutkanıń. Bul 75-tiń jolı. Minekey, usınday jerden jaqsı bir jer jay satıwǵa qoyılǵan. Ózgeshe video boladı. Eki xanasına kirgen, qalǵan jaǵın siz uzaǵın tartıp, sozıp salıp ketiwińiz kerek boladı. Septik tayın. Minekey, derlik hámme zatı menen 6 sotıqlı jer jaydıń video sholıwın qılıp beremiz. Úy usılay baslanadı, minekey. Oboy basasız ba, reń beresiz be, hámmesi óz ıqtıyarıńızda. Usınday. Bunı sak gilem deydi. Yaǵnıy sap Antep gilem. Bul qımbat ugolok, mebel hám de jaqsı lyustralar qaladı. Bunı Muratbek mebel deydi. Sapalı bolǵan ushın arzanǵa pitpeydi deydi. Usınday lyustralar bar. Bul eki mataqtı alıp ketedi eken, LG-dan televizor hám de Samsungtan muzlatqısh, LG-dan avtomat kir juwıw mashinası. Usınday miymanxanası boladı deydi. Minekey, jaqsı lyustrası bar. Perdeleri ájayıp, Shivakidan kondicioner qaladı. Bunı sap Antep gilem deydi. Minekey. Oppa dep ótemiz. Bul tárepte jáne bir jaqsı bir miymanxana, keshiresiz, jataqxanası boladı. Minekey, mebeller, ápiwayı mebeller emes. Zor, buyırsın. Báhárge ermek tawıp qoydım rubrikasındaǵı úy. Nesi menen ermek? Bul jaǵına qosımsha bólmeler túsiriw, tazalıq buwının, asxana salıw, álbette, sizge báhárgi ermek bolıp esaplanadı. Jaqsı orın, jaqsı jerde usınday jaqsı zatları menen qaldırılatın, qımbat bahalı zatları menen 320 million payǵazımız bar, qaytamız degen jer jaydı satıp alıwǵa mirát etemiz. Sonday. Úydi satıp alıw ushın 594 ǵoy. Úydi satıp alıw ushın 90 kodı menen 659 19 22 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Shıǵasız, kettik 18 dep turadı. Yamasa 75 penen 18-marshrutkanıń shofyorları sizge talasıp qaladı, úyińizden shıǵıwıńız benen. Sonday, bizdi baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge ózgeshe usınıslardan beriwde dawam etemiz. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.